Ekj saj goot daut Leet, aus wie daut sinjen deeden, ekj kunn nich aundasch aus miene Seel, dee deed schrieen. Un woo daut sajcht, da du anderen Gnade erzeigest, gehe nicht vorbei. Heer des Herzens Schreien. Ekj wunda, aus hia vondoag zemorjes sent Hoaten, waut doa schrieen doonen. Miene Froag es, wuarom? Wuarom schricht daut Hoat? Un ekj jleew, jieda eena von ons wudd kjennen sajen, daut doa sent veschiedne Uasoaken, wuarom ons Hoat wudd schrieen. David säd daut soo, säd hee, soo aus de Harsch no freschet Wota schricht, soo schricht mien Hoat, miene Seel no die. Eenjemol kaun eena de Wieed nich utspräakjen, daut spieet sikj soo, daut Hoat woat oprieten, nich? Sent jie mol opp soone Städ jewast, wua jie spieren, daut jun Hoat woat oprieten, daut well schrieen, un du motst waut trigjhoolen, du west nich aundre vestieren. Es daut nich soo? Woo väl von junt haben daut mol soo jedonen? Yes. Waut wudd daut jäwen, wan wie opp eemol wudden? Waut wudd daut jäwen, wan wie opp eemol wudden bloos mol sajen, wan wie mol rein gaunz vejäten von de Bootschoft brinjen un dan rant mol hia no väaren. Aul dee Seelen, waut doa soo spieren, dee sellen mol utschrieen un no halpen. Wudd wie dän daut erlauben, ooda ha wie jeistelje Jesazen, waut ons daut nich wudden erlauben, daut to doonen? Veleicht wudd et eenjemol soo daut sennen, nich? Oba ekj wensch, wan wie daut wudden kjennen, daut wie wudden de Frieheit finjen von ons selfst. Gott jeft ons de Frieheit. Ekj jleew, de Leidaschoft von de Kjoakj wudd junt rein ons de Frieheit jäwen, daut to doonen. Wäa woat junt dan nich de Frieheit jäwen, daut to doonen? Waut jleefst? Huachmoot? Ooda Forcht fa de Menschen? Waut erlaubt ons daut nich to doonen? Aus wie haben hia de Bootschoft, wua ekj vondoag zemorjes von räden deed, oba ekj docht emma aun daut, un ekj weet, daut ekj spia daut em Sinjen, daut doa Hoaten sent hia, daut Hoat schrieen. Un daut es wundascheen, wan daut Hoat soo feelen deit, un dan wie daut weeten, daut hee horchen deit. Hee horcht, wan daut Hoat schrieen deit. Un ekj well daut junt sajen vondoag zemorjes, daut hee uk kaun nich schwoa hieren. Oba wan du schrieen deist, hee woat doawäajen uk nich, siene Nerven woaren doawäajen uk nich toopbräakjen, wan du schrieen deist. Eenjemol wudd daut fein sennen, wan wie bloos eefach mol loten daut Mul metgonen, waut daut Hoat well. Nich? Doa sajcht de Bibelvarsch, sajcht daut, wua daut Hoat voll von es, doa jeit daut Mul von äwa. Ekj well waut trajchtmoaken en de Bulletin, de Titel von de Bootschoft. Un ekj hab hia nich de Bulletin, oba twee Städen, ekj jleew, sajcht daut, twee Städen, wua daut Evangelium nich von komen kaun. Ekj well daut aundasch moaken, ekj well daut sajen, wua daut Evangelium nich von komen saul. Un eent nich kaun, oba daut aundre nich saul. Un ekj well junt sajen, woo wie en ekj soo daut denkjen deed, oba de Äwaschreft en de Schreft, waut ekj läsen doo en Matäus Kapitel 24, Varsch 14 sajcht: "Un daut Evangelium von Gott sien Rikj woat en de gaunze Welt jeprädicht woaren, soo daut aule Velkja daut hieren, un dan woat daut Enj komen." Miene Froag es nu, daut gaunz ieeschte sent dree Froagen. Wäa woat daut doonen, daut Evangelium to prädjen en de gaunze Welt? Ooda wäa saul et doonen? Un wäa woat doano horchen, wan daut jeprädicht woat? Un wäa woat daut jleewen? Daut sent dree Dinja, dree Wälen, waut wie kjennen wälen. Dit Evangelium saul jeprädicht woaren, woat jeprädicht woaren, säd Jesus. Dit Evangelium woat jeprädicht woaren en de gaunze Welt, un dan es, wäa woat daut doonen? Wäa woat daut doonen? Ekj jleew onbedinjt, Gott haft sikj dee jewält, waut daut soo aus dit doonen. Aundre soo aus met de Tracts, waut daut jedonen woaren, daut aundre, woo es veleicht Radio, Television. Ekj jleew, Gott erlaubt daut aulemol bloos, wiels wie, doa sent too väl Menschen, jleew ekj, waut doa nich jehuarsom sent dän aundren Wajch. Ekj jleew, sienen Wajch es daut hee woat sellen Gott Menschen brucken doatoo. Un dan well ekj daut ieescht, ekj well hia een kjlien bät äwadenkjen. Ekj hab sea väl imagination. Ekj, sea väl waut ekj jrebblen doo. Woo es dit? Woo schauft dit? Un en 1. Petrus Kapitel 1, Varsch 12 sajcht et, 1. Petrus 1, 12, de Profeeten woat schlieslich jesajcht, daut et nich en äare Tiet, äare Läwenstiet passieren wudd, oba lota, nu en june Tiet, en june Tiet. Un nu es de goode Norecht jeprädicht worden derch dän selwjen Heiljen Jeist vom Himmel, dee doa aul en de Profeeten wia. Un daut es aules soo wundaboa, daut de Enjel jieren mea doavon weeten wullen. Wie weeten von veschiedne Städen, daut Gott brukt Enjel, toom Menschen de Bootschoft brinjen. Oba ekj jleew, een Dinkj, waut de Enjel nich kjennen, un ekj hia daut hia, ekj weet nich, von wäm ekj daut hieren deed, eene Bootschoft, waut de Enjel nich kjennen brinjen, es de Jnod, ooda waut dee nich kjennen vestonen, es de Jnod. Nu well ekj een kjlien bät denkjen, es, wan de Enjel nu, wan nu wudd een Enjel hia stonen un dee junt wudd daut Evangelium prädjen, ekj froag mie nu, woo wudd dee daut rutbrinjen? Woo wudd de Enjel daut rutbrinjen? Jie motten ieescht aun denkjen, daut de Enjel, soo aus ekj vestonen kaun, sent doch veleicht aul fa dusende Joaren em Himmel jewast. Veleicht von meist von Aunfank aun, wan Gott aules moaken deed. Ekj weet nich krakjt, wanea dee jemoakt wieren, oba de Enjel wieren jemoakt un dee wieren doa met Gott, nich? Jleew jie daut soo steit? Un wan jie nich soo steit jleewen, dan wudd ekj jleichen, daut jie mie wudden nohäa sajen un mie wiesen, wua ekj kunn daut näakjste Mol daut bäta sajen aus ekj nu doo. Oba soo wiet aus ekj vestonen kaun, wieren de Enjel jemoakt un veleicht sent dee jemoakt worden, aus de Welt jemoakt wort. Daut sajcht doa nich, wanea dee jemoakt sent, oba dee sent jemoakt. Un soo dee wieren nu met Gott. Un dan saj ekj, daut es dit, daut Gott sach sikj nu een Plon, hee schekjt de Profeeten, daut to sajen, waut passieren wudd. Oba ea hee de Profeeten schekjt, dee dän Heiljen Jeist, dan saj ekj Gott soo dit en sienen Troon sitten un jrebblen, waut kaun ekj doonen? Un dan de Enjel wudden junt daut komen sajen, daut see haben Gott jeseenen, woo hee haft jeprooft een Plon to moaken, daut de Jnod wudd rutkomen, daut de Menschen wudden kjennen wada de Trennunk, waut doa wia, daut dee wada wudden kjennen toopkomen, un Menschen wudden Fräd kjrieen en Hoaten un jleewen, waut fa eene groote Krauft Gott haft. Un soo dan jrebbeld hee un dan aus see dan entlich met dän Plon reed wia, daut to doonen, dan saut hee aum Troon un road. Nu must hee sienen Sän, nu wia de Tiet jekomen, daut hee must sienen Sän schekjen, opp de Welt dän Pries to betolen, waut kjeen aundra betolen kunn. Dän Pries to betolen, daut derch dee Jnod wie kjennen jerat woaren. Un wan jie daut hauden kunt seenen, wudd ekj, jleew ekj, to junt sajen, woo dän Voda loten deed, aus de Tiet ieescht kjeem, daut hee sienen Sän sull schekjen. Un wan jie daut hauden kunt seenen, woo dän Voda haud jeloten, aus de Tiet komen deed, daut Jesus wudd aum Kjriez jenoagelt woaren. Daut hee sikj must mau rajcht wajchdreien un hee nich mol mea kjikjen kunn. Un Jesus schrieech ut: "Voda, wuarom hast du mie veloten?" Wan jie daut vestonen wudden kjennen, dan wudd jie de Jnod väl mea räakjnen. Daut es waut de Enjel David nich kaun doonen, ooda nich dee, ekj kaun nich kunnen. Ekj meen, Gott kaun aules doonen. Doawäajen saj ekj, ekj well daut Wuat wajchnämen kunnen. Because bie ons es daut kjennen, daut es something waut nich mäajlich es ooda aules mäajlich es, nich? Ekj kaun, daut meent ekj kaun. Ekj kaun nich, daut meent daut es nich een Wajch. Un doa es een Wajch. Ekj meen, Gott haft en veschiedne Städen, lia wie daut, daut de Enjel kjeem Jakob, aus hee von wajchrannen deed, von sienen Voda, erwäajen sienen Brooda, daut hee am wull doot moaken, dan kjemt hee opp dise eene Städ un dan es hee meed un dan lajcht hee sienen Kopp opp eenen Steen un dan sajcht hee, sitt hee dän Himmel open un dan eene Lada vom Himmel rauf komen, gaunz waut opp de Ieed, un Enjel kjeemen rauf un jinjen nopp. Wie weeten, daut de Schreft sajcht, daut Enjel deeden kjeemen. Un wie seenen en veschiedne aundre Städen, wua, ekj jleew, Jeremia, waut doa sajcht, daut hee sajcht, soo aus een Woagen met Räda. Un sajcht, daut de Enjel kjeem met een Kol un deed siene Leppen brennen. Soo, miene Froag es nu krakjt dit, daut, waut wudden de Enjel jleichen to doonen, un dee kjennen daut nich doonen? Waut wudd daut fa een Unjascheet moaken, wan de Enjel wudd komen un daut sajen, waut hee jeseenen haud, waut de Voda haud must derchgonen, ons de Jnod Erleesunk to brinjen? De aundre Städ es von Hal. Un wie weeten de Jeschicht, de rikja Maun, dee säd, doa wieren twee, de rikja Maun un Lazarus. Un daut sajcht, daut de rikja Maun, dee läwd opp dise Welt un dee wudd nuscht nich ut siene makelje Städ rutgonen, dee läwd sien Läwen voll un hilt sikj daut krakjt jlikj waut de Näakjsta deed. Hee haud sien Läwen, hee haud aul de Dinja waut hee haud un hee wudd dee utnutzen un de Lazarus, dee wia voll Schwäaren un mach de Hunt kjeemen, lekjten siene Schwäaren. Un hee eet von de Kjreemels waut von dän rikjen Maun sien Desch faulen deed. Oba doa wia een Dach, wua beid von dee storwen un de rikja Maun wort en Abraham siene Schoot nenjebrocht un de Lazarus wort en Abraham, un de rikja Maun, dee wia em Himmel. Un doa wia een groota Aufgrunt tweschen dee. Oba dee wia nich wiet jenuach, daut see nich hieren kunnen. Un dan sajcht Lukas Kapitel 16, Varsch 27 en 13. Kapitel. Dan säd hee: Voda, dan pracha ekj die, daut du am no mien Voda sien Hus schekjst, wiels ekj hab noch fief Breeda, daut hee en dit faststalt, daut see nich uk en disen Oat un en de Kwol nenkomen. Abraham säd to am: Dee haben Moses un de Profeeten, lot see am hieren. Hee oba säd: Nä, Voda Abraham, wan von de Doodes wäa wudd hangonen, wudden dee omkjieren. Hee oba säd to am: Wan dee nich no Moses un no de Profeeten horchen, wudden dee sikj uk nich beräden loten, wan eena von de Doodes oppstunt. Twee Städen, wua de Jnod nich von komen kaun, komen saul. Eena von de Enjel, dee kjennen nich nenkjikjen, dee kjennen de Jnod nich vestonen, dee kjennen daut nich weeten, daut wie nich derch. Dee kjennen ons veleicht sajen, waut de Bibel sajcht, de Jesazen, waut Gott sajen deed, oba de Jnod kjennen bloos dee, waut dee erfoaren haft, dee kjennen sajen, waut de Jnod. En Efeesa 2,8 sajcht daut, daut es derch Jnod, daut wie seelich jeworden sent, nich derch Woakjen. Un ekj wudd toodoonen, nich to de Schreft toodoonen, oba to de Jedanken, daut es uk nich Jelt un daut es uk nich ne Kjoakj un daut es uk nich een Prädja, wuaderch wie kjennen jerat woaren. Daut es de Jnod Gottes, daut sikj kjeena nich kaun puchen. Daut kjeena sikj kaun huachhäwen: Oh, ekj sie bäta aus du. Ekj hab nich soo väl Dinja jedonen. Un ekj kaun daut uk nich vestonen, woo Gott wudd een Mensch soo jnädich sennen. Doa es een Maun en Japan, dee jleeft nich aun daut. Hee sajcht, doa wia een Mensch, Maun, waut doa emma jesopen haud, een schlajchtet Läwen jeläft haud. Un twee Wäakj ea hee stoawen deed, jeef hee sien Läwen Jesus äwa. Un opp een Bejrafnis säd de Prädja, waut de Schreft sajen deed, daut wan een Mensch siene Sinden bekjanen deed, dan wia hee tru un jerajcht, daut hee am de Sinden vejäwen haud. Dis Maun haud siene Sinden bekjant, un nu, derch de Jnod Gottes, wudd wie met dän toop em Himmel sennen. Dan sajcht hee, daut es nich een jerajchta Gott. Woo wudd dee Mensch sien Läwen läwen, opp Ieed läwen, soo aus hee wull, un dan opp latste twee Wäakj noch, un dan uk em Himmel sennen? No, sajcht hee, daut jleew ekj nich. Soo wudden de Enjel veleicht uk denkjen, nich? Veleicht, ekj weet et nich. Daut es nich soo aus et sull sennen, nich? Oba daut es Jnod. Daut es Jnod. De Enjel haben nich en Sinden jeläft. Un daut see de Jnod haben erfoaren. Oba ekj un du, wie haben. Fa dee, waut wie daut haben erfoaren, fa ons es de Jeläajenheit jejäft, daut Evangelium von Rikj Gottes wieda to brinjen. Un sajen, daut Rikj Gottes haft kjeene Dinkj nich, waut nich mäajlich es. Aules es mäajlich. Well, nich aules, sajcht een Prädja. Daut es nich mäajlich, daut Gott läajen kaun. Et es uk nich mäajlich, daut Gott sindjen kaun. Ooda sindjen wudd. Ekj meen, oba daut es nuscht nich en mien Läwen, en dien Läwen. Kjeene Sinden soo groot, daut wan een Mensch sikj opp iernst no Gott dreien deit un wellich es, de Sinden to veloten, waut doa sent, un dan es aunnämen. Ekj denkj doaraun, aun de Tiet, waut wie nu fieren doonen, daut wan Jesus selfst hia opp dise, vondoag hia wudd stonen, un dan wudd hee sajen, daut es nu aul nich mol een gaunzen Moonat, waut ekj hia noch waut met junt sie. Dan woaren see mie aum Kjriez noaglen. Wie wudden aula trurich sennen un aula wellen sajen, waut, es doa nich een aundra Wajch? Kjenn wie daut nich soo moaken, daut daut nich brukt? Kaun ekj waut doonen, daut du daut nich brukst? Un ekj sie mie secha, daut jieda von ons wudd sajen, waut emma daut es, daut ekj doonen saul, daut du nich brukst daut doonen, wudd ekj wellich sennen to doonen. Wudd jie uk metstemmen met mie? Oba daut kaun nich woaren, wiels dan wia de Jnod nich doa. Un soo dan wia daut wada Woakjen, waut wie kunnen doonen. Soo, wie kunnen rein rajcht nich mea doonen, daut Jesus nich woat jekjriezicht. Un ekj jleew uk, hee wudd sajen, prooft nich. Prooft nich, doa waut met to doonen. Nämt daut aun. Dit es ne Gow. Dit es ne Jnod. Un miene Froag es, wada es, wäa woat daut sajen? Un wäa woat daut hieren? Un wäa woat daut jleewen? De Enjel em Himmel kjennen ooda sullen daut nich doonen. Wie aus Menschen, wie sellen daut Evangelium vekjindjen en de gaunze Welt, un dan woat daut Rikj, un dan woat daut Enj komen. Woo väle dusende Menschen vondoag dän Dach haben daut Evangelium nich jehieet un wellen daut nich hieren? Wuarom nich? Wiels Menschenjesazen haben soo sea väl Krauft. Un wie kjennen daut soo kloa vestonen, wan wie romgonen, daut sajcht, daut de Menschen äare Jesazen moakt, daut Gott sien Wuat kjeenen Unjascheet moaken deit en dee äa Läwen. Menschenjesazen un waut emma wie feelen, es krakjt daut Jäajendeel, waut Gott opp iernst fa ons haft. De Jnod, waut wie vondoag haben, wan wie dise Tiet nu nengonen en de Oostren un daut aulawäajen, wua jie hia nu, wua ne Bootschoft jeprädicht woaren, waut jeprädicht woaren von de Reedmoaken, wua Jesus de Jinja sajen deed, daut hee wudd motten lieden un hee wudd motten vespott woaren un hee wudd motten jekjriezicht woaren. Soo de Menschen hieeden daut aula, oba kunnen dee daut jleewen? Krakjt soo schwoa aus daut fa ons es, nich to jleewen. Un you know, weet, woo väl Menschen von ons proowen daut uttoläwen, soo goot aus wie kjennen, ons christeljet Läwen, proow wie daut uttoläwen. Un wie weeten daut oba nich, wie kjennen daut nich vestonen, daut es de Jnod, waut ons daut jeft, un daut es derch de Jnod. Wie sent nich jerat worden derch Woakjen, oba derch de Jnod, oba fa goode Woakjen. Un dan, wan wie daut vestonen kjennen, daut es Jnod, dan ha wie de Frieheit, daut Evangelium to gonen un dan sajen, weet jie waut? Daut es ne groote Frieheit, waut wie vondoag haben. Weet jie, waut de Menschen dan trigj sajen? Ekj kjan die. Weet jie, waut de Menschen doonen? Dee kjikjen emma no, wäa sajcht daut. Dee wudden daut aula jleichen, wan een Enjel wudd vom Himmel komen un an daut sajen. Kjeena wudd daut jleichen, wan doa wäa von de Hal wudd komen un daut sajen. Un noch eemol trigjgonen, een kjlien bät no de Enjel, waut dee noch, een Dinkj, waut dee noch wullen sajen to junt, wan jie wisten, wan jie wisten, woo daut em Himmel wia, wudd junt daut nich schwoa sennen, daut to loten, waut hia opp Ieed junt helt, toom daut erlangen, waut reed jemoakt es fa junt. Wan jie mol bloos kunnen een kjlienet bät, uk aul mol bloos een kjlienet Akjsje vom Himmel seenen, dan wudd jie sea wellich sennen, Aul daut oppairdische Dinja, waut jie nu fausthoolen, daut wua jie nu oppbuen, woat junt gaunz leicht sennen, daut toch to loten un mie nofoljen. Daut woat jie goanich haben besorcht to sennen, om aul dee groote Dinja haben. Daut woat jie besorcht to sennen, aundre Menschen, daut see, kjikjt mol, ekj wensch, jie kunnen een kjlienet bät seenen, waut de Herr fa junt reed jemoakt haft. Wan jie daut wudden seenen kjennen, dan wudd jie oba sea wellich sennen, to gonen un unjastetten fa dee gonen, un gonen no june Nobasch un sajen: "Weet jie waut ekj sach? Ekj sach een kjlienet bät vom Himmel. Jie wudden, ekj kaun daut nich mol utspräakjen, waut doa bennen es." Daut es een Dinkj, jleew ekj, waut de Enjel wudden to junt sajen. Wuarom? Wuarom moak jie junt daut soo drock met Dinja hia opp Ieed to saumlen, waut jie woaren veloten aulemol, oba moakt junt Treasures em Himmel, wua de Rost daut nich kaun vefräten un de Moden daut nich kjennen vefräten? Ekj jleew, daut es waut dee wudden to ons sajen. Ekj weet nich, woo ons dee daut wudden proowen, aula, waut dee ons aula wudden sajen, waut doa aules wia. Oba wan wie trigjgonen nu no, waut wudden dee Menschen sajen, wan dee von de Hal kunnen to junt räden komen? Wan jie wisten, woo jraslich daut doa es, dan wudd jie aundasch läwen. Dan wudd jie aundre Menschen halpen. Un gaunz secha wia daut Lazarus un de rikja Maun, nich? Waut jie eene von dise Jerinjste doonen, daut doo jie uk mie. Un ekj jleew, ekj vetald hia latst, daut ekj hia een Stekj trigj, wua een Mensch haud wult emma jefroacht han, aus hee mol wudd kjennen een kjlienet bät Gott sien Jesecht seenen. Un sien Noba wia een oama Mensch jewast. Opp eemol sajcht eene Stemm en sien Hoat, sajcht hee: "Go kjikj no dien Noba. Doa woascht du Gott sien Jesecht seenen. Go kjikj no dien Noba." Es sent nich sea väl Mol, waut jie eene von dise Jerinjste jedonen han, ha jie mie jedonen. Un wan doa wudd wäa von de Hal trigjkomen un wudd to ons räden, ekj wunda, aus wie wudden kjennen stell bliewen sitten en onse Benkjen, aus wie nich wudden rannen un sajen: "Herr, sie mie Sinda jnädich. Ekj woa nich mea soo läwen, jlikjjeltich aus ekj läwen doo. Ekj well, weet jie waut, dee kjennen nich." Denkj du, ekj weet nich von waut en diene Jedanken jeit, wan een Mensch wudd kjennen von de Hal komen, de Bootschoft brinjen von de Samaris hia. Hia wudd wäa stonen un dee wia von de Hal jekomen un dee wudd hia veleicht nich mol stonen bliewen. Dee wudd romgonen un dee wudd veleicht junt opp de Schulla kloppen un sajcht hee: "Du läfst en de Jnodentiet. Nu es de Tiet. Vondoag es de Dach. Vondoag es de jeläajne Tiet, wua du kaust dee Jnod aunnämen, waut Gott frie jäwen deit. Un dan, wan du de Jnod ieescht hast, dan woat dee Jnod die Krauft jäwen, dien Noba to leewen, soo aus du die selfst leewen deist." Weet jie waut, ut ons selfst ha wie daut nich. Wan wie de Jnod nich ieescht aunnämen un dee erkjanen un nämen, dan, wie kjennen dee goanich jäwen, nich, wan wie daut nich ieescht selfst erfoaren. Ekj weet nuscht nich von waut die trigjhoolen deit, ooda waut ons trigjhoolen deit, daut wie nich wellich sent, opp dise Ieed to doonen. Miene Froag es bloos, waut wudd de Bootschoft sennen, wan eena von de Hal wudd komen un sajen: "Woo schrakjlich. Du jleefst, du hast eene toffe Tiet? Du jleefst, du kaust daut nich Kaust nich läwen, daut Läwen. Daut es emol doa sennen. Ekj hab Menschen jehieet, waut doa selfish sent, waut doa nich aun dän aundren denkjen, dee jennen sikj rein aules un waut aules doa han, daut Läwen mott no Enj komen. Un dan weet jie waut, oba wua de Menschen komen, dee sajen, dit es unbearable. Ekj kaun dit nich handlen. Dit Läwen es, jo, daut es terrible. Wan dee wudd to junt sajen, waut daut es, dan wudd jie sajen, oh no, daut es nich soo schlajcht. Dee wudd to junt sajen, jie jleewen, dit es domm? Dan sull jie mol een Stootje doa sennen. Een Maun säd mol to mie, wan du jleefst, du kaust nich fa Christus läwen un du west nich Gott aun, ekj säd, wia een junga Maun, un dee säd, dan doo mol fa 5 Minuten diene Haunt opp dän Brenna hoolen biem Owen, un dan mol seenen, aus du nich west leewa nom Himmel gonen aus no de Hal. Ekj jleew, wan eena wudd von de Hal komen un ons Bootschoft brinjen, ekj jleew, dee wudd dän Owen met han. Dee wudd veleicht, de Enjel hauden ne Kolen un dee dän Profeet, dee opp siene Leppen hoolen. Ekj weet nich, waut dee wudd brinjen von doa. Toom junt mol dietlich moaken, waut daut wia, daut es onmäajlich to läwen, es daut nich? Hab jie mol Menschen jehieet, daut dee sajen, dit Läwen es nich wieet to läwen? Jo. Waut sajen? I mean, appearance, nich? Un Menschen, eenje Menschen, hee wudd veleicht uk sajen, du jleefst, daut de Menschen, dee lachen hia äwa die? Daut es mol horchen, waut dee doa, de Fient, lachen daut äwa die, waut dee spotten daut äwa die, waut daut Heilsplan von die nich aunnämen. Du jleefst, daut kjeena kaun die lieden, dan sust du mol doa han gonen, un dan woascht du daut weeten, daut doa es bloos Hot. Doa es rein rajcht nuscht aundret aus Hot. Wan du jleefst, daut die kjeena jleicht die, dan komm mol doa han, dan woascht du daut kjeenmol nich mea sajen. Gott leeft die un hee haft sienen Sän jejäft fa die. Un wan kjeena opp dise Welt die leewen deit, dan denkj doaraun, daut Gott leeft die, oba doa unjen leeft kjeena. Kjeena leeft doa. Un wan du jleefst, daut de aule Menschen, dee läajen die aula väa, dan sust du mol doa sennen. Doa es de Voda von aul de Läajes. Doa es kjeene Woarheit doa. Hia es noch waut Woarheit, oba doa es kjeene Woarheit. Waut wudd dee sajen to mie un to ju, wan dee wudd von de Hal komen? Wuarom wudd wie vondoag nich wellen no de Prädja horchen, no daut Evangelium, no dee horchen, soo aus Gott säd, horcht de Profeeten un horcht Moses un de Profeeten, dee waut daut Evangelium. Kjikj nich no dee, no dee äa Läwen, oba horcht. Säd Jesus nich to dee, daut, to jane, doot nich waut dee doonen, oba horcht waut dee sajen? Ekj well doamet nich sajen, daut daut miene Lessons jeft, nich rajcht to läwen fa ju. Oba soo väle Menschen, dee sent too väl Heichla. Too väl Heichla opp Ieed. Too väl Heichla en de Kjoakjen. Too väl Onjerajchtheit en de Kjoakjen. Daut es, wua wie nich no de Kjoakj komen wellen. Oba see wellen uk nich. Wan dee wudd von de Hal komen sennen, daut sent aules Heichla. Dee heichlen Dach un Nacht. Heichlen dee. Du jleefst, du kaust nich Heichla vedroagen, dan doo nu de Jnod aunnämen, ea du woascht mank dee sennen. Un bloos soone woaren sennen. Doa sent soone en de Kjoakj, oba waut wudden dee ons von de Bootschoft brinjen? Waut wudden de Enjel von de Bootschoft brinjen? Waut wudden dee von de Hal von de Bootschoft brinjen? Wan dee kunnen, wan dee jeschekjt wieren. Es daut nich een grootet Väarajcht, daut ekj vondoag kaun de Bootschoft brinjen, vondoag es de Jnodentiet? Vondoag es de Jeläajenheit. Vondoag es doa eena, waut ons leewen deit. Vondoag es doa eena, waut siene Henj utstrakjen deit, sajcht: "Komt no mie, aul dee, waut mieselich sent un beloden sent, ekj well junt erkjwikjen. Komt no mie, aul dee, waut jie," dee sajcht vondoag, dee es hia, de Heilje Jeist, waut dan jeschekjt wia mank de Profeeten, dee es vondoag hia mank ons un dee well sajen: "Ekj well en dien Hoat nenkomen, wan dee nich aul es. Ekj well en dien Hoat nenkomen, wäajen de Jnod. Du jleefst, daut ekj doa nich nenkom wäajen de Sinden, lot mie nenn un ekj woa de Sinden rutbrinjen." Wie wellen ieescht de Sinden rutbrinjen un dan dän Heiljen Jeist nenloten. Daut schauft nich soo, daut derch de Jnod kjenn wie dän Heiljen Jeist vondoag aunnämen un de Jnod, waut en ons nenkomen deit, dee woat de Sinden aufschuwen, soo aus nieet Läwen de Bläda von de Beem aufschuwen deit. Krakjt soo es daut. Wie sent emma backwards. Wie wellen derch daut Jesaz. De Enjel kunnen ons jesazlich sajen, waut daut Jesaz sajen deit, wuaderch wie kunnen jerajcht woaren. Oba weet jie uk waut? Jesus kjeem opp dise Welt un dee neem daut Jesaz, dee läwd daut Jesaz un derch daut Jesaz kjenn wie nu nich seelich woaren, oba derch de Jnod kjenn wie seelich woaren. Un soo, dee wudden ons kjennen daut Jesaz brinjen. Un wie kjennen soo goot aus Menschen, wie kjennen ons to Jesazen schekjen, Räajlen, yes. Oba wie haben Angst, ons leiden to loten von dän Heiljen Jeist, wäajen wie haben Angst, een Fäla to moaken, un dan doo wie ons mol doaderch däm nich de Frieheit loten to doonen, waut hee well. Trigj no mien daut Jesankbuak, waut sajcht: "Heer mein Herzensschreien. Jei hia nich verbie, o Heiland. Heer mein Herzensschreien." Un daut es de Jnod. Un jie Hoat schrieen daut, daut es vondoag eene Jeläajenheit. Un ekj saj, ekj dank Gott, daut ekj de Jeläajenheit hab, daut Evangelium to vekjindjen wäajen de Jnod Gottes. Un daut ekj kaun no aundre Menschen horchen, wan dee daut Evangelium prädjen, krakjt dan, wan daut ekj uk Dinja weet von dee, waut veleicht mie nich gaunz stemmen deit, oba ekj weet, daut ekj kaun horchen no daut Wuat Gottes, waut dee prädjen doonen, de Jnod Gottes jeft mie de Krauft, daut to doonen. Lot ons oppneejen toom Jebäd. Ekj wudd doa bloos eene Jeläajenheit jäwen, en mien Jebäd nenn to doonen, fa dee, waut jie sajen, mien Hoat schricht. You know, ekj weet nich, woo wäajen, oba mien Hoat schricht. Brooda, bäd fa mie, daut ekj wudd kjennen daut finjen, wua mien Hoat no schrieen deit. Yes, ekj see some, jo. Amen, amen. Himmlischa Voda, ekj dank die vondoag zemorjes, daut wie vondoag de Jeläajenheit haben, daut Evangelium von daut Rikj Gottes to vekjindjen. Daut Rikj Gottes es nich em Himmel bloos, daut Rikj Gottes es hia opp Ieed. Wua emma de Fräd Gottes kaun nenkomen, daut es, wua daut Rikj Gottes es. Wua de Fiend woaren rutjedräwen, daut es, wua daut Rikj Gottes es. Un Herr, ekj dank die vondoag, daut wie kjennen, daut onse Hoaten utschrieen un daut wie daut kjennen weeten, daut du hieren deist, wua daut Hoat schrieen deit. Un ekj bäd fa jieda eensjen, waut emma de Uasoak mucht sennen, wua wie en dee schrieen doonen. Herr, daut wie wudden dee Jnod vondoag zemorjes kjennen nämen. Daut weeten, daut du horchen deist. Un daut du ons Jnod schenkjen woascht, toom läwen, bat doa, wua wie daut kjrieen woaren, wua ons Hoat no schrieen deit. Herr, wie weeten daut gaunz jeneiw, daut du, waut emma wie die woaren om froagen, daut woascht du ons jäwen. Ekj bäd, daut du woascht ons leiden derch disen Dach, Herr Jesus, daut wie wudden daut iernstlich nämen, daut wie wudden daut Evangelium vom Rikj Gottes wudden wiedabrinjen derch ons Läwen, derch onse Wieed, derch onse Woakjen. Un Herr Jesus, besonda dee, waut doa dol sent un nich Krauft finjen, daut wie wudden no dee gonen kjennen un dee daut goode Norecht brinjen un dee ne Haunt jäwen, wan daut aun onse Mäajlichkjeit es, Herr, daut wie wudden an uk nich mea bloos de Kjreemels jäwen, waut von ons Desch faulen doonen. Herr, daut wie wudden jäwen, daut wie wudden dän aundren soo sea leewen aus ons selfst. En Jesu Nomen, amen.